Chinglem batasingna Yaifabibu Naraga Karino Kangdolagi Kankre Numidangi Punipan Makayelapa Duaini Laisnadi Larika Padre School Hong Lagi Haina Kankre Aduna ngayak sumiblaga phone medunale tumbadinati Yaifabidi wakal mayama makalagale Mamit tushin basungamda wana kangze Mamit egwisin baga ningsing nubada tuchung laba wari kaya ningsing nagale Mapira sujelai aduga wakalda Pansida ningsing nubada tuchung laba tagdo singda Ningsing duna mitmangda dumha uduna legre Kangbada waraba aigi punsise Abe nangbu yenglaga nangi asada hinglibane Wakalna suntaraglaba matamda nangi maithong uraga awaba pumase kawzaribane Makoli thokda wana Yaifabidu mapitana machin kumlaga Leisnana takini matagum wana kapjari Nate ay wakal suntaba yade Asikanduna mapisingdu fatfatay tokduna amu wakalda Aigi pansidi abe na kanbibane Numituda abe nang buting naramdraba Aise gasi layriba sigum tayramloy ko Ningsing na numidangi ateng mamatamni Michik miracle tadraba matamdani Yaifabi sir tabay-tabay ohonduna Mamayadu tunghanan na yenglaga Humangkana mapitana Kabli-kabli jelai Aduga asong umarag amada lumlagalay Nupa ni kagta naragpani Adubo Yaifabibu udraba aduda Nupa manasawna Lakjayda angang petwa mana Nupa maduna mo Angang do hingduna leradi Soydana koise kudong tirakani As adunini Ado boss dana kamay na haiba Nupa maduna mamayda kumliba adu lautokduna Sumayna harase angangda turienda jinthakre harase Nupa madusu nokfaitawna mamaya adu lauthoaga Hoine adudi chapchare Lao chalase angangduna kaidawdoino Nupa ani dusu chatkre Ngasaydagi Yaifabidu makut machani duna machinda mesilaga Mapitana napi asongbadugi marumdagi yenglammi Nupa anidu masakti uhawdre Chatkre kanglabada Yaifabisu tholai Aduga mapi tap-tap-tana kapna chali Matam adu Yaifabi chahi 8 mukta ngairi Adug angang oiriba mangonda ngasi thokliba thokdosi karino khangdre Makok macha aduda puba ngamda wana kablai Aduga turin adugi manakda leblaga mapitana kabli Mama, Papa, aisu noginagda laagi. Ay waye, itanda layba, kizaye. Pataba mo'y mayamna, ay buhat kaniye. Aduna, ay mamaga, papagitong ilagi. Asi hayraga higikapi, Yaifabi angangoy zarasu, yamna singi. Mama babu, yamna nuksizay. Mga ginabada, mamampa na tana, kanasulayte. Adubu, Mama mapana mahabot hadokduna chakraba matamda karamba angang oibina khangba ngamgani Yaifabi mamit chejir usilaga machinda tamna soli Baba Asi hayraga turen aduda hek chongthage tawbaga karomdagino angang ama kanna kapai Yaifabi mamit chat pangtui aduga ngakna akoiba adudi yengi Angang kapagi makona dusu nang natay Yaifabi tingag tariba konjel adugi may kay dalai Asum-asum nagsilagpada uri Laptag na angang ama Nahong na yomlaga lahiriba adu Nung sutarii Yaifabi do angang adugi managda jinsili Aduga angang adubu pangkalaga yingi Angang adu na Yaifabi na pamada kapatokre Yaifabi angang aduda muningi Aduga koiba aduda amuyeng lai Kanasu uba nati Yaifabi tasingna wakang chaman na babado oire Angang oire pakat pa nasu masado lagdadre Sumiyang lagpada angang adu na liramba mafam aduda Chiya machina matado na layba aduda ngak niyang laga kungkatli Aduga farang tokduna Yaifabi na parami Mamagi machatoy Mama na lamhimbi oirubana
Ngasidi imaga labdaw haina tambiramleko. Ngasigi minok chauraba sangsar-sida ay amuh hingba pamdre. Yegnaba na thalaba matamsida imana ichagidamak kari tawgani haiba khangdre. Machathoi mamagi tampakda nungsina chena kolaga thamgadabada ima ngamdre. Imagi pamda yomlaba punsi sida ichabu awafamda tahaningdi. Adubu imagi aroiba numita ngasina oirage. Imana ichabu thamoy sengna nungsibamakta oirabadi ichabu kanagumbi amana pukchel chawna machamangni khanna yukjarasano. Aduga mathang mapogaibaduna leiramlabadi imagi yanhanba ichaw ina fangjage ko. Imasu mathang mapoktadi afabi gyan tabi mama haibada oiduna nungaina leisiko. Ngasi imana nungsina imagi tampakda ningaina na tumlibin angbu turelgi ima lairambida sinabiyu haiduna thaunizari. Ichadi tikta kaida boyu ko ima chalage mamagi machathoi ima chalage. Photo asida ichana hayingwai mapung mari faraklaba matamda nangi mamani khanglau ko machathoi. Yaifabi fazana khangdrabasu mahak angang asibu mamana hundoklamlabani khaladuna yoklage khale. Amuk aduda tariba photo adu khulage yingi. Yaifabi angang adu pamlaga jingleiba adomda lai. Amamba aduda adumag lai nongsu tamna tarai. Yaifabi duwana jing adugi madonda tariba khun aduda laaga yum amagi makhongda changsilaga angang adu pamlaga waraduna tumthakre. Nongalakpada jingmi nupi aduna Yaifabina moigi mangon aduda tumlaga leiramba aduda haudoklai. Ibema tabro se. Yaifabi mami tamna pangnai aduga nupi adudi yinglaga peri tawraga. Nine aibu sida lehenbiyo aigi khandrasu angangsigi khanbiyo mabu chak pizabiyo. Pigliba Yaifabigi wa adu tabada nupi adu nungaitraduna Yaifabibu imungda pusinbirami. Yaifabi haukraba thawdok kayadu ningsinglaga mapisu taba lepte. Mapi daithoaga leisnagi famunglomda leisna tumkraba yengi. Leisnadi isisina tumlaga leiramba aduda sur sangba mohondoglaga lei. Amung ngayhak leibaga karumdagino khangaude jinglembabu khangni ningsinglai. Fazaramlaba wakhaldu ammu mabungni nungsirai. Yambo nangnadi aibu ahenba pambini khalamgani ko. Adubu yambo matang kuina chatminaramba nungsilambida lamakangda ibanigi lambi tongalame. Nungdamba mana ibanigi mafamda khariba sambalse ay lanba ngamgadaba mahandi yambo. Hingningdre karino aina tawgadaba sibo. Adubu yambo aina nang nungside aina khangano ko. Yambongi khalaga aina tawkibane. Aina yambong banungsiduna nang hiyupda laglabasu ay soidana laman kumningba faurakani. Aduda yambongi nungsibada gauduna ay gitawna panggal mangkiba yay. Adunane aduga aina laman kumbada yambong nasu aibu lana laugani. Adunane yambong nang na aibu nungsidanaba kayara konari. Aibudi lana lauganu ko ay wasag adugine ay giwasagse kaidadaba ni yambong. Yaifabi ngasidi haukraba kayabu ningsing kapduna adumag ahingdu tumthaba yada adumag lenkre. Nongale laisangan na hagotli aduga machin maya sengdoklaga imung manung thaba ama malusinba loira fauba machi awataba aduda machi manakta lai. Kangan adu haidokduna chiche
Yaifabidu tumtakiba kuidri masa adu sagalai. Laisna machigi maraibakta pairubada saramba duda pakatna. Chicha, haksa ngamdradi ngamdeko hayabase. Yaifabi mamit tabli panglaga. Abe, yani ye. Chiche kaisu tawdi. Kaino chicha, asukan na saisiba. Chiche se makok jayaba. Ay hidak layruge. Asi haraga laisna du prab chenkre. Somda thoyen badu laisna hoigi lekaida ayuk ngana mama mapa watringai pariga punna lai aduga lay. Paridu wiri taraga. Bye. Ay tumning mana yadre. Nate nang bungaw braba. Nang nadugid pa nupidugidamakta ay bo hingday hawdong palayawane. Thoyen ba kay sumkumde adumak tuminalay. Pari na makatarai. Laikai sina karam kanda bu khanglamino ne. Thoyen batab na mong hadana. Ho itugi mayumbu kaidaw khangloi. Pari mamit lagthoga. Kari ba haujikido itu ba balo he. Tuminam talayo na. Pari mayahi galaga. Saubu saunardi adum tungnari. Kutse mareng jaladi lukhomda dum thare. Pari na mu. Pubg Da Ngaoba nupi da ngaudaba nupasu leitaba nate. Wathi ngangladi dum khompaksin na kauktharaga fare khang. Pari du isaiga saglai. Masibu kaubara nungsiba. Masibu kaubara nungsiba. Thoyen ba manatan badagi waga ngangkidre. Mamayon tharakpada laisna na adu chintarakpaduda. Thoyen ba mamit kadulak thoaga parida papak thaduna mamituna laisna denglaga. Bye tu laisna. Pari suyeng lai. Mane laisna ni bye. Thoyen batuna. Bye mana chinturise kaginom tangoba. Ayuradi Lord Krani. Nangi ke ural dana madi Lord Kidoriba. Nangbu lani haizani na laine daina. Bye, wati ko nangangoba. Mai si pakat pamaleba. Pari du saw lang na murum solaga laisna gi manakta changre. Somdana laisna hidak layuraga chantorakpada pari urami. Udaba saduna chatke tawbani. Adubu pari na kaurai. Laisna. Laisna upay lady noksin naraga. Daparya, kaino, ayo angan basida. Pari sunuoga. Thaba ama laybay ne, ado kanangam da bayawge. Chiche do masangam di, masado sagat bay ne. Ay ma, kayam kanna no. Kanna din natida, ado daparya, kono narase, ay chalage ko. Asi ay raga laisna do, kanna mayamda chichingre. Pari su, thoyen bagi managda lai. Thoyen badu khangning na. Bye, kaidoray no. Ibungo sakfazaba, napamaki sakdane, nang maki sakdane, manazay oiba. Wathi ngangdane, haruabane, kaidorinay no. Ho, machi masangam da bay na haba, kanangam da babutin na tihay. Ado lao, school thinking ni ore, lao he. Thoyen baso nungay dana, tamna dumag, mayumdan kri. Somdana yaifabibu, laisna na hidag bizari, aduge fali. Ngasidi chaksu mana thongi thabag ayamba mana loina tawre. Somda Narrated na. Hey, mama, nachanupa dubu hagodribo, hausi fabobo. Ma mi oirare, masi ngangse. Sanarayna. Ho, hagodkrabane, ayuk ngana. Aikoy hagodringeda. Security nairakpada thoki kaidawano hangbada arubani hairamlaga chaki ay. Nachasi mama. Nang na sumkang kaluko, nauloy na chawre. Uridana, mana tariba mayam se. Kalaga mo yengo ne. Mana tariba se, chumlibra na. Ay gilan tumiyam se, kanagino haywane. Mama tanda ne, aduga yengo. Amugda, mana tariba se. Lan ba chumbra ba? Yari se may papo, ay fana ba harege. Asum na ngang naringay, thoyen basu, kari tawzilai. Aduga mafam chana kamlamlaga, imung da chang lai. Aduga mama mapa lairiba du udrira natraga tasengna udrira khangde.
Ratanna, bungo. Thoienba mamai sat ontharaga. Koyage pabo. Nang kai chaloe. Kai no ne pabo. Ai do imanaba ma accident toba. Adu chalo bane pabo. Fare du boydi. Katu karan taro kanu ko. Fare. Niya pothauro. Thoienba su tumina makha daramdana magi kada chankre. Ratan su meeting ama yauba chakre. Chinglembadu shooting chanaba haiduna loisilaga tholai. Ibe yaina. Haima, sana kaidano. Imasi, ai shooting ne. Fare chalo, fadana chalo ko. Chinglembasu magi bodyguard mayamaduga chakre. Asumna numitsu marini mughokre. Yaifabisu naankai thabak chatabani. Adubu masafagalabani na tumina laiba hitaba miyoibai thabak chalpa hore. Thoienbana amu leisnagi lekai dala aga leisnaga wari sanaba fanglabadi khanjarami school sulaamdi Thoienbadi leisnana school lagdaba adu nungaijaramdi aduna amu laglibani leisnasu school hongkre atopa school hongkrabanina haujikti priyagasu school pundrabanina pagna punba fanglamdi Thoienba leisnabu jarabasu mana hairuba tawruba mayamaduna kaubadi ngamjade adumak tumin yengjaraga chatki asum senarakpana leisnagi chamjaraba mawong khanglakpana hena nungsiba fauroklami nongmagi numitni leisna school lakpani Anjaliga punna lakminabani Angelina mathangdi 11 kadoinina ada college kumbadi akoi babana ozai baduda tamsika leisnana hoi tamse adoidi 12 fawa tamlaga makumba adai subject ahum letter chaladi aina thabak thirage ai chichegi mating panglage na khalle yaina adusu kaideda nangkana honardi adum ngamnida lyric su faidudi is Wari diba Anjali ngakni yenglaga asise MLA gi machadune asi masakhange leisna tu yengo leisna su kanano haineng na I uri Thoienbaga pari gadu school dress da gari da ngaboy kai boy lepaga leiba du Anjali di amuk toy baloire wow kai ku fazano as ngaure leisna tanna as Anjali lause kangum chache kaurasu khumnu ko kai gya asini aina ba mido mayak takdaine aina school hong leise Anjali ngakna madi fabaga malure aduga pura bet lause ai aina deba ani do tumin chatli Thoienbana pari da ilaga tapna nangaure matagum bye amta ko ba please pari su kauri leisna su kaura banina khumde yadabai mamayon thoraga aima da pariya sida kaidaramino do noije faraba fare thabak chaleda aduda pariya kona thainerse ai chalage ko pari na fat leisna nangi number amta piyo